expert tip, eitthvað sem ég mæli ekki með þegar maður fer í svona göngu, það að labba 40 mínútur af stað og fatta þegar maður er komið þangað að maður skildi minniskortið eftir í bílnum. Allavega, þetta táði okkur tæpar klukkutíma eða svona 40 mínútur eitthvað þess. Þannig komin þetta upp í Botnsdal ásamt Rúnu, næst elstu. Þú ert elsta dóttirinni, já. Ásamt elstu dóttirinni. Við ætlum að kíkja á Glym sem heitir frá hann. Fallegur dagur og gríðarlega fallegt svæði. Við ætlum að halda okkur að labba upp eftir að ég er búinn að kasta aðeins mæðinni eftir hlaupirnir á bílastæði að sækja kortið. Fossinn Glymur fellur í Botnsá, ánni sem rennur til sjávar í botni Hvalfjarðar. Það er auðvelt að finna þetta, gott bílastæði á svæðinu og gönguleiðin er bara ansi vel merkt. Gangan sjálf er auðvelt frán af og stígurinn hlykkjast meðal annars gegnum helli á leiðinni sem heitir Þvottakonuhellir, svakalega flott. Að ánni er þetta öllum fært og svona bara greiðfært og fljótfarið, tekur svona klukkutíma að innan við það að komast að ánni. En svo fer þetta svolítið að þyngjast. Ána sjálfa þarf að þvera yfir svona trjából sem búið að leggja hérna yfir og mér skilst að sé þarna bara á sumrin, hann sé fjarlægður á veturna og svona þegar yfir ána er komið og gangan beygir upp hlíðina meðfram gilinu þá fer þetta allt saman að verða brattara og erfiðara að komast yfir. Það þarf að halda sér í kaðla og svona ýmislegt á leiðinu upp. Þetta er þó vel þess virði og þá fólk fari ekki lengra en að ánni þá er þetta virkilega fallegt svæði að skoða. Jæja, þá erum við að æja hérna aðeins upp frá við Steðjaklett eða hvað þetta heitir. Jú. Já. Aðeins að fá okkur smá bita, við erum nú ekki komin upp á toppið ennþá. Búin að labba frá stæðinu niður að Þvottakonuhelli, gríðarlega fallegt, óbúslega flott að koma ofan í gilið. Já, í gegnum þetta, bara alveg dásamlegt, það var sérstakt. Bara eins og í einhverju ævintýri, það myndi eiginlega ekki trúa þessu sko. Heyrðu, þarna er fólk hinumegin að henda steinum ofan í gilið. Please don't throw rocks into the canyon! Jæja, ég veit að labba aðeins lengra upp yfir, fílið aðtæfi. Og þá fara svolítið upp fyrir ána, upp fyrir fossinn, krossa yfir og þurfum svona að vaða ána fyrir ofan og fara niður hinum einn. Jæja, áfram gakk. Burstið frá fossinum sjálfum þá er gilið sem vatnið hefur sorfið hérna í gegnum hlíðina virkilega tilkomið mikið. Grænt og fallegt og eyðandi af fuglalífi. Eins og ég sagði áðan, þá er gangan upp eftir nokkuð brött og útsýnið er sömuleiðis bara ansi bratt. Landslagið sem gengið er svona áberandi þrívíðara heldur en maður sem maður sér og sennilega rétt að fara alla, ekki bara loftræta við að fara varlega því að bergið og jarðvegurinn getur verið virkilega svona laus í sér þarna á brúninni. Það er þó virkilega þess virði að fara alla leið upp ef fólk treystir sér til því að uppi þá breytist landslagið úr svona grónum skógivöxnum dal í þetta svona hefðbundnara íslenska heiðarlandslag. Á sama tíma þá fær maður svona mun betra sjónarhorn á þennan gullfallega 200 metra háa foss, besta foss landsins. Jæja, við gengum áfram upp yfir, alveg upp meðfram ánni hægra megin. Þetta er svolítið bratt, það er alltaf að vara fólki úr því. Þetta er ekkert auðvelt að fara þetta. Það eru kaðlar og svona til að hjálpa fólki aðeins yfir svona erfiðustu hjallana, en já, það tekur svolítið á. Rosalega skemmtileg ganga, gaman að fara þarna upp fyrir, endum fyrir ofan foss, fórum yfir ána, óðum ána á vaði sem er svona
hvað 200 metrum fyrir ofan fossinn eitthvað svo leiðis. Já. Virkilega heila bara svona notar þetta aðeins að kæla fæturna eftir langa göngu. Já. Alltaf í svona veðri. Mælum því sömuleiðis sem fólk að fara þetta því að maður fær allt annað sjónarhorn á fossinn ofanfrá og hérna vestamegin við á gilið allt saman þegar maður er að koma niður aftur. Þannig að ágætt að gera þetta svona ef fólk treystir sér alla leið upp, bara að svona góðum rangsælisring upp austurmegin og niður vestamegin. Allavega, búið að dásamlega labbitúr og þetta er alltaf gaman að fá að fara með frumburðunum út í smá göngu. Takk fyrir að koma með okkur í smá labbitúr. Þetta var Glymur, hæsti foss Íslands, 200 metrar. Það er ekkert smáttur í. Sjáumst næst.